Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Lia Lun Bawi hi. Tuni Phalkha September 22, 2020, Pi Thai nitak kong tangko ding thu pen Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU building le a kisam oxygen plant khat le generator i neih zawh nading mapangna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in, tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 86 in mapang khawm khin a, a sumin dollar 14,761 kingah ta hi. Sum ngahna sung pan update hong kibawl nai lo teng a banbanin hong simsuk ning. 76 Zogam Voklak khua pan US gam Michigan State Lansing khuapi a teng Pa Vung Cin Pau te innkuan in dollar 200. 77 Yangon khuapi bulphuh Reverend Doctor Thawng Za Mung phuhsa Tuimui Grace Multi Development Foundation panin dollar 200. 78 Zogam Tedim khuapi leilum pan US gam Kansas State, Kansas City khuapi a teng Pa Thang Khan Cin, Tha Cin te innkuan in dollar 300. 79 US gam Indiana State, Indianapolis khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Siyin Baptist Church Indianapolis, SBCI pawlpi panin dollar 345. 80 Zogam Heilei khuami Tedim khuapi leilum pan US gam Washington State, Seattle khuapi a teng Pa Piang Kap te innkuan in dollar 100. 81 Zogam Vangteh khuami Yangon khuapi pan US gam Washington DC a teng Pa Thomas Awn Sian Mung te innkuan in dollar 100. 82 Zogam Tuipi khua pan US gam Michigan State a teng Nu Ning Lun Cing te innkuan in dollar 100. 83 Zogam Tedim khuapi pan US gam Colorado State, Denver khuapi a teng Pa Thang Lian Hang te innkuan in dollar 200. 84 Zogam Pakzang khua pan US gam Tennessee State, Chattanooga khuapi a teng Pa Zam Khan Khai te innkuan in dollar 200. 85 US gam Washington DC bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Sihzang Burmese Mission Church, SBMC pawlpi pan dollar 200. 86 US gam North Carolina State, Charlotte khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Charlotte Emmanuel Church, CEC pawlpi panin dollar 500. 87 US gam Texas State, Dallas khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Zomi Agape Church, Dallas, Texas panin dollar 100. Cih bangin lungkimhuai takin ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sunga teng Zomi mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna ten hanciamin ma a pangkhawm ciat dingin muanna le lametna lianpi tawh kong zawn uh hi. Sum ngahnate a hunhunin update na hong bawl toto lai ding hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hun hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia, hong etsak a, hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Lia Lun Bawi hi.